Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыр Андрей Днепровскийы номыл уынг. Мадзалы бацархайдтой горӕты администрацийы ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддоны хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ. Уымӕй уӕлдай, хӕдзӕрттӕй иуы къулыл ӕрфидар кодтой денджызон сгарӕг Андрей Днепровскийы биографиимӕ мемориалон фӕйнӕг. Хъӕбатырӕй фӕмард 1995 азы дыууын фыццӕгӕм мартъийы. Ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй Андрей Днепровскийӕн радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Увековечение улицы имеет очень большое значение и для патриотического воспитания, и для памяти. И вот эти досточки, я считаю, что надо на каждой улице, которая носит чье-то имя, открыть, потому что иногда вот приезжие люди проходят, имя написано, улица носит чье-то имя, а кто он и какой подвиг совершил, неизвестно. Я вообще благодарна всем, кто помог мне это сделать. Очень благодарна. Абон ма Андрей Днепровскийӕн ӕвӕрд ӕрцыд бюст дӕр. Мадзал сбастой сӕрмагонд нысаниуӕгджын дӕлхайӕдты бонимӕ. Ӕрбамбырд сты йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ Днепровскийы бинонтӕм ӕввахс адӕм ӕгас бӕстӕйӕ, стӕй Мӕскуыйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Наша с вами обязанность, тех, кто живет сегодня, памятью отдать честь тем, кто заплатил свой долг перед Родиной. Мы должны сказать слова благодарности всем, кто принял участие, чтобы сегодняшний день состоялся.